I tak się wlecze w samotnym jeziorze, wyklęte życie i dola wyklęta, a w kółu śpiewnej topieli bezdroże, pachnące rdesty nabrzeżne i mięta, wietrzane szumy chodzące po boże, rzesza widziadeł we mgle owinięta i wieczna klątwa, która nocną porą tuli skrzydłami wyklęte jezioro. Dziś, pogrążona w topielną martwotę, jak kwiat ma wonne i śnieżyste ciało, błękitne oczy i warkocze złote, głos słowikowy i cudną pierś białą. Lecz powab jeno w oczach a pustotę, bo serce w piersi jej chłodnej zmartwiało, zmartwiała dusza górna i słoneczna, i stoi nad nią ona klątwa wieczna. A w górze topiel zawodzi i jęczy, i tak kołyszy wzburzony nurt siny, aż się wskroś cała, jak harfa rozbrzęczy, na chwiejnych strunach sitowia i trzciny. Wtedy na pieśni, jak upiór na tęczy, zmora tęsknica powstaje z głębiny, i w ciemne skrzydła, szeroko rozpięte, ogarnia całe jezioro wyklęte. Chodź tutaj, podejdź bliżej. Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy. Tak myślę. Nie mam takiego zamiaru. A ty? Zrobisz mi krzywdę? Chodź, zobacz. Nie ma czego się bać. Widzisz mnie teraz? Jestem tutaj. Zaraz obok. Zawsze tu byłam. Siedząc na brzegu rzeki albo w głębinach zielonego jeziora wraz z moimi siostrami. Zanurzone w zimnej, błotnistej wodzie. Pływając pomiędzy obślizgłymi żabami i glonami. Rzadko kiedy wynurzając się na powierzchnię. Niezauważone przez nikogo. Może jednak to nam wyszło na lepsze. Na próżno nam była ich uwaga, jeśli powodowała tylko ból i cierpienie. Oni zauważali nas tylko, jeżeli zdarzała się jakaś tragedia. Obwiniali nas, omawiali, zrzucali na mnie i moje siostry całą winę. Ale nigdy tak naprawdę nie potrafili zrozumieć. Dostrzec tego, że to wszystko od nich się zaczęło. Nie potrafili pojąć, że nie byli w stanie nas okiełznać. Nie chciałyśmy żyć według ich zasad. Dzieci. Wychowywać i troszczyć się o nie z miłością i czułością, której my nie otrzymałyśmy od nich. Ani od nikogo wcale. Byłyśmy osamotnione na tym doczesnym świecie. Doceniali nas wtedy, tylko gdy ofiarowałyśmy coś w zamian. A my? My pozostałyśmy bez niczego. Pozbawili nas naszych ziemskich żyć. Nie pozostało nam nic innego, jak oddać się królestwu umarłych, z dala od tych, którzy zrządzili nam ten los. A jeśli zdarzyłoby się, że przeszli nieopodal, co powstrzymywało nas, żeby nie pomścić doznanych krzywd? Zawsze traktowane z pogardą i okrucieństwem. Nic nie byłyśmy im winne. A obarczano nas winą. Może ukradłyśmy więc duszę czy dwie w odwecie? Spróbuj zrozumieć. Przecież doskwierała nam taka samotność. Ale hej, nie bój się. Chodź, popływaj ze mną. Nie za daleko. Obiecuję.